Ndithathe eli lungelo ukubulisa kubantu bonke, zihlobo ezithandekayo, bantwana bedinga, ndinibulisa kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ezahlukeneyo esiphulaphula esikuzo. Bulisa ngegama elihle lomfeli wethu Kristu. Amen. Hlobo ezithandekayo, sihlangana ngoku sijonge indoda okanye utata wokholo uAbraham, yena nobizo lwakhe nazo zonke izinto uThixo aye wambonisa wamthembisa zona kolubizo lwakhe. Kodwa phambi kuba sithabathe ilizwi elinamandla likaThixo, masifumane ilizwi lomthandazo. Sigobe intloko kwindawo esikuzo, sicimele. Nkosi Bawo nothando sikhaya ezulwini, ngalo lonke ixesha Nkosi siza kucamngca sithethe ngelizwi lakho. Owona mnqweno wethu inkokhelo nobukho bakho ebomini bethu. Sinikela kuwe iintliziyo zethu neengqiqo zethu, sihlambulule uze Nkosi sibe sisihlalo sobungcwele bakho. Sikela Nkosi uthamsanqelisa umuntu ngamnye nabantu bonke. Sithandaza kwelo gama elikhulu kaKristu iNkosi yethu. Amen. Hlobo esithandekayo, masithabathe sikhawulezile iiBhayibhile zethu xa sijongene nomongo ibinzana namhlanje ngesiNgesi elithi the promise, isithembiso. IiBhayibhile zethu ke sizityhila kwincwadi kaGenesis nguchapter 12. Sithabatha khona ezaa vesi zintathu nje zokuqala. Genesis chapter 12 nguverse 1 uyotsho kuverse 3. Xa siyifumene, ncede mfo kaBhotya usifundele. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Ke kaloku uYehova wathi kuAbraham, hamba umke ezweni lakowenu, kwelokuzalwa kwakho nasendlwini kayihlo, uye ezweni endokubonisa lona. Ndikwenze uhlanga olukhulu, ndikusikelele, ndilikhulise igama lakho ube yintsikelelo. Verse 3, ndibasikelele abakusikelelayo, ndimtshabhise okuqalekisayo. Zisikeleleke ngawe zonke izizwe zehlabathi. Nkosi ke mayisikele ufunda kwezulwayo ngoku naphakade. Amen. Nkosi kakhulu mfo kwaBhotya. Hlobo esithandekayo, uThixo wenza ubizo. Namhlanje sizawujonga okomzuzwana umcimbi wesithembiso. uThixo kule ndima esigqiba uyifunda uverse 1, verse 2 no verse 3 wenza ubizo kuAbraham. Awugqiba ukumbiza, hlobo ezithandekayo, kube khona izinto anqophisana ngazo kunye noAbraham. Uthi kuye, I'm going to bless you. Uthi kuye, ndizawulenza igama lakho libe likhulu. Uthi kuye, zihlobo ezithandekayo, ndiza kunika ilizwe elibanzi elimthabazi. Xa uphulaphule uzama ukujonga nale topic yanamhlanje, ungatsho into yokuba ngaba mhlawumbi isithembiso silele kuloo ndawo. Iyadlula, hlobo ezithandekayo, le ngcamango kule ndima yesithathu. Inendawo ethi khona abakusikelelayo ndiyabasikelela, abakuqalekisayo ndiyakubaqalekisa. Sisazibuza umbuzo, ingaba singqengqe apho kusina isithembiso? Hlobo esithandekayo, ndivumele xa sithatha elibinzana okanye indawo yesithathu okanye yokugqibela yesibini kule le vesi yesithathu, le ndawo ethi zize izizwe zonke zisikeleleke ngawe. The nations shall be blessed through you and because of you. Sizama ukusondela kancinane, hlobo sithandekayo, kumcimbi wesithembiso namhlanje. Theke ndawukroba kwezi ncwadi ezichazayo ngesithembiso, wathi omnye, it is a declaration, it is an assurance. Sisibhengezo, yingqiniseko yento yoba ngaba someone is gonna do something for you. Sisibhengezo, yingqinisekiso yento yoba ngaba kukhona okuthile oza kwenzelwa kokuthile. Ixa idlula le ngcaciso ithi kungenjalo, sisithembiso sonoba ngaba ikhona into eza kwenzeka. Olu hlobo ezithandekayo, xa sifunda bazalwana abathandekayo ezi ndima zontathu, le definition, le nkcaza yesithembiso, singatsho into yokuba ngaba zombini ezingcamango zenkcaza ziyafumaneka. Someone is giving a declaration, an announcement, an assurance, a guarantee that they are going to do something for the other. It is also ngaxesha linye, sihlobo sithandekayo, isithembiso yinto echazayo ibikhona into eza kwenzeka. Phulaphula ke ezi ndima zontathu, uphinde uthi chu kunye nazo uzifundele ekhaya. I will make you great. Thixo uyathembisa, sihlobo esithandekayo, uthi ndiza kusikelela, uthi ndiza kunika ilizwe, uthi, sihlobo esithandekayo, uThixo uyazimisa, wenza umnqophiso phambi kwakhe noAbraham into yokuba ngaba abakusikelelayo ndiyawubasikelela, ngokunjalo abakuqalekisayo they will have a problem with me. NdinguThixo ndisekhaya ezulwini. Ndivumele nditsibe, sihlobo esithandekayo, ndorhoba kwincwadi yamaHebhere ethi masilibambe, sihlobo esithandekayo, uvumo lokholo lwethu, ngoba lo uthembisileyo uthembekile. Nguye lo sithetha ngayo namhlanje. Ezi zithembiso esizifumana, hlobo ezithandekayo, kwincwadi kaGenesis chapter 12 1 to 3, iBhayibhile yam neyakho ithi zenziwa ngumntu othembekileyo. Thembisa uThixo. Ndifuna ke siyibangule kancinci, sizame ujonga uba ngaba ndivumele ndithi zizithembiswana ezi. Ellen G. White uthi xa ebhala ngazo, uThixo wamthembisa ngezinto ezazinqwenela ngabantu bonke, ingakumbi kwilizwe lasePalestina ngaloo maxesha, into yoba umntu, indoda, ibe sisityebi, indoda igama layo laziwe, umntu abe nomhlaba ongowakhe. Allow me to say into yokuba ngaba loo ngcamango yayingaphelelanga kwixesha lasePalestina kuphela. Kunanamhla abantu are seeking for greater names. Kunanamhla, hlobo ezithandekayo, abantu bafuna ukutyeba okanye bafuna ubutyebi. Kunanamhla, hlobo ezithandekayo, ide yangumcimbi wezombangazwe, umcimbi womhlaba. I'm impressed with my God, our God, into yoba ngaba uThixo waqala qala wabetha kwiinto ezibasic. Hlobo ezithandekayo, uThixo ngokungathi usebenzisa iprinciple yakwa-education ethi xa ufundisa umntana, you move kunye naye from the known to the unknown. Thixo waqala wathetha noAbraham ngezinto azaziyo zasePalestina, wathi, "You'll get a name buhamba kunye nam." Hlobo esithandekayo, iBhayibhile yam ithi saxa singena ekhaya ezulwini, enye yezinto esazifumana iyawuba ililitye elimhlophe apho khona igama lakho libhaliwe khona. Are you looking for a name? God has a name for you. Thixo unalo igama for wena. Hlobo esithandekayo, uthi ndiza kunika umhlaba. UYesu uthe xa hamba, sizawubuyela kule ngcamango, what, "I go and prepare a place for you." Are your issues issues of land? Anditsho into yoba ngaba singawukhangeli nowalapha, kodwa, hlobo esithandekayo, uba ngandlela ithile awufumaneki. Ncwadi kaDaniel 2:44, ngemihla yabokumkani uThixo, hlobo ezithandekayo, uyawumisela bakho ubukumkani, ubukumkani bamazulu, angabunikeli wumbi, kunjalo nje bugcwale ubulungisa. The point I'm making is ungangawufumani umhlaba apha ngenxa ye-lack of justice, kodwa, sihlobo esithandekayo, masikhangele phambili. Ebezathi umbhali wengoma, "Jerusalem endiyithandayo, ndiyakulangazelela." Uqebhala ngayo imizamo yam yonke yawuphela ndawufika kuwe. Hlobo esithandekayo, uThixo wathembisa uAbraham ngezinto ebesinozinqwenela nam okanye esizinqwenelayo nam kunye na. Kodwa hlobo esithandekayo, uqengena kuverse 3 sifika khona esithi nantsi eyona nto izawubaleka Abraham, umntu okusikelelayo ndizamsikelela. We don't have time. We don't have time. Nikunye nam hlobo esithandekayo. Anyone who blesses you, olu hlobo esithandekayo, xa sihamba kolu hambo lobomi, be careful into yoba ngaba ngubani ophosa isiqalekiso kuye, ingubani ophosa intsikelelo kuye, ngoba uThixo uthi abahamba naye abantwana. Anyone who curses that person ohamba noThixo, that person will be cursed. Kodwa hlobo esithandekayo, ozisa intsikelelo kumntu ohamba noThixo uzibizela yena intsikelelo. Uthi kuverse 3 xa siye ekugqibeleni, ngokungathi mfokamkam uThixo uyayiqhusheka le ndawo. Ohlobo esithandekayo, kulapha incamisa yentetho yethu ikhoyo. Wathi kuye izizwe zonke, all nations will be blessed through you. Mandiyikrweca le ndawo ndithi asinaxesha. All nations will be blessed through you. Hlobo esithandekayo, uEllen G. White ucacisa kule ndawo. In fact, ayinguye, yi-SDA Bible Commentary. Ithi uAbraham kule ndawo, hlobo esithandekayo, uThixo wamazulu wamkrobisa emaphakadeni. uAbraham wayazi into yoba ngoku simkile kumcimbi womhlaba, ngoku simkile kubutyebi, ngoku simkile from a great name. Xa uThixo esithi the nations of the earth, izizwe zomhlaba ziyawusikeleka ngawe, xa uThixo etshoyo, hlobo esithandekayo, ngoku sethetha ngomsindisi, sethetha hlobo esithandekayo ngomhlanguli wohlanga, sethetha hlobo esithandekayo ngoYesu kuphela. Athi uYesu xa thetha namaJuda kowabo, incwadi kaYohane ngu-8, athi ubawo omkhulu Abraham saw my day, wavuya ngenxa yayo. John chapter 8 ilapho kuverse 3. Fokamkam prosper ilapho kuverse 3. uThixo apha kuverse 3, hlobo esithandekayo, ngoku ebethetha ngomhlaba, ebethetha kwilevel yobuntu. Uthe xa efika kuverse 3 wam-elevate uAbraham, wamnyusa, hlobo esithandekayo, wambeka on a higher pedestal. Le ndoda ndinombono wayo ingcwerhile okanye ingcwetshile, sitsho isiXhosa esirayithi, ekrobile, engcwetshiswe nguThixo. Mhlawumbi wayembeke kuye emagqeni, wamkrobisa emaphakadeni. Uthi uYesu xa ethetha ngayo, John 8 kuverse 53 okanye u-50, uthi uba omkhulu wayibona, he saw my day. Hlobo esithandekayo, zintlantlumbini. uAbraham ubona iCalvary, ngapha kweCalvary abone ubomi obungunaphakade. He loved both. And this is the promise ebesifuna umisa yona this morning. Masiyilande fokaGalata, masilande le promise iphume eEden. Hlobo esithandekayo, ndivumele ndithi ivela apha koEnoch, hayi ivele kuAdam noEfa. Mos prophet uthi bathe bawuzala unyana wokuqala, baqoma hayi nasi sisithembiso uThixo bethetha ngaso. Ohlobo esithandekayo, sajike sisithembiso sangumbulali, bathokomisa intloko isithi hayi ithe kanti isiphazamile. Baqalisa, hlobo esithandekayo, abafundi bakaYohane, unguyena uKristu okanye sikhangele umbi? Thawumsa intloko, isithembiso sikaThixo sikaGenesis 3, nangu lo mntana ejike wangumbulali. Hlobo esithandekayo, savela kuEnoch. Bhayibhile yam ithi uthe wawuzala umntana ena age 65, wahamba noThixo. Yada yafunyana indawo yakhe emhlabeni. Hayi, ndivumele intloko esithandekayo. Xa silanda esi sithembiso ndithi kukhona iconcept phaa emkhosini. In fact ayo concept. Kaloku umtshana wam usemkhosini, uyava hlobo sithandekayo? Uba akazuhamba so ke zamane ndingena kule micimbi yemikhosi. Ndikuba ndine-friend in high places. Hlobo ezithandekayo, phaa emkhosini hayi zange ndiye mna. Kodwa imbali ndiyayifunda, endifunde ndibukele nezinto ezikhoyo ngomkhosi. Kukho isixhobo, mandiyibize ngolo hlobo, ekuthiwa xa sibizwa yi-submarine. Ya, nalapha ekuhlaleni kuke kuthi xa kusenzeka izinto bathi abantu, yow, yi-submarine. Ngentetho evakalayo, isiXhosa besiyawuthi yinkwili. Yinto enqwilayo. Hlobo esithandekayo, ndivumeleni nihambe nam kakuhle ukwenzela uba isithembiso sikaThixo sokusikelelwa kweentlanga esihambe kunye naso nale submarine. Silontshwa kuGenesis chapter 3 verse 15. Sinqwile. Sizovela kuKhayeni. Hayikhona isiso sinqwile. Onke hlobo ezithandekayo, la madoda okholo ayayazi into yoba nje behamba hamba kukhona isubmarine yesithembiso sikaThixo. Ayazi loo nto. Ithi le mbali yesubmarine, fokamgam hamba kunye nam mfondini, bendiyifundela nawe. Ithi le mbali yesubmarine, hlobo ezithandekayo, fokagalada, ithi lo gama isubmarine inqwile enzulwini yolwandle, up in heaven kukhona isatellite ekontakta wonke umsebenzi owenziwa phaa. It will tell you the location, it will tell you the speed. Kude kufowunwe nofowunwa from enzonzobileni yolwandle kufonela abantu abaphezu komhlaba. Yonke le nto imanejwa yisatellite esezulwini. Ndivumele mini nje ndisithi lo gama silinde isithembiso, isekhona isatellite yezulu. Kunjalo ke hlobo ezithandekayo, isatellite yeenkundla zikaThixo eziphezulu yazi everything about the promise. Hayi, benikhona abazalwane, benikhona hlobo ezithandekayo. Incwadi yamaGalati isithi in the fullness of time, ngoba nangona inqwilile, it is controlled kwi-control tower, ibanjwe ngesatellite, ziyaziwe ii-activities zayo. Qwile hlobo esithandekayo, iBhayibhile yam ithi zii-patriots, amanyange emane ekhangela elunguza. Hlobo esithandekayo, sesitshilo into yoba ngaba wakroba uAbraham wabona ubiyeza kodwa isanqwilile. Hlobo esithandekayo, wawela ulwandle olubomvu uMoses, wafumana ithuba elilodwa ekwiincopho zeNebho nePiska, wakrotyiswa kwakhona. Hlobo esithandekayo, kusithiwa kuye awuzuyifumana le iKanani, but kwathiwa kwangcwetshe Thixo kunelaa gqalaba lakho, wathi ma Moses, oh ndiyabawula ukhwela kwelaa gqalaba, wakrotyiswa. Hlobo fogalata, kukho igqalaba elibanzi likaThixo, amadoda kaThixo akhweliswa kulo, khweliswa phaa uMoses. Uthi andazi noba lo mbongo uwenze phaa behle na okanye ukwehla kwakhe, kodwa ndiyayazi emva kuba ngabe ekrotyisiwe simva bhotya esithi Thixo waba likhaya kungekabikho nduli nantaba, waba likhaya kwizizukulwana ngezizukulwana, ngoba ukrotyiswe the promise. Hlobo esithandekayo, thetha ngepromise, asinaxesha laneleyo. Yivumele kodwa inqwile isubmarine yezulu, qwile isubmarine yezulu. Ndikunyikile noko amanyanga amabini, uAbraham noMoses. Ndivumele singene kubaprofethi. Uthi xa thetha ngalo uIsaya athi ngoba sizalela unyana. Umcimbi hlobo esithandekayo, izizwe ziyawusikelelwa ngawo. Jonge amadinga kaThixo, ingqondo yam iyakhawuleza, ndibawuleza sicatshulwa se-Desert of Ages. Makubekho umntu ondinqandayo, God's promises, makubekho umntu. Hlobo ezithandekayo, akrobile amanyango amabini namaninzi. Ndifuna nje uthatha abaprofeti bebabini, qale ngoIsaya esithi yena, hlobo ezithandekayo, sizelela unyawo. Uthi ukuthethelela kusesikhantini sakhe, ziitshapta zokuqala zikaIsaya xa edadele enzulwini, simva khona chapter 40 esithi iinduli zawuphakanyiswa, zizintaba zithotywe. Simva, hlobo ezithandekayo, esithi indlela ezigoso, faka Galata, indlela ezigoso zakwenziwa straight. Hlobo ezithandekayo, uthi indawo ezimandundu, ezi-rough, zenziwe plain, kubanjwe isithembiso sikaThixo, the promise of God. Ohlobo ezithandekayo, bendingasingasinkonya njengoba incwadi yamaHebhere isitsho, ngoba lo uthembisileyo uthembekile. Uqeyekayo uIsaya ephuma nayo ku-40, ehlobo ezithandekayo, izulu ngokungathi ngoku lithe kuye, awubonanga yonke into ngcwesa, Isaya. Uthe ufikela ezinzwaneni kanye, Prosper mfondini, simve sithi ngubani uphume eBhotsera, bani uphume eBhotsera, ingubo zakhe zibomvu. Impendulo ithi bendindedwa esiqovuleni, ndasiqovula ndinomsindo. NguIsaya, hlobo ezithandekayo, ujonga umcimbi kaGenesis chapter 12 verses 3 othi the nations shall be blessed. Ndiyithathile ke i-major prophet, nikunye na master guide, zawuthatha i-minor prophet ke ngoku, uHabakuk chapter 2. Hlobo ezithandekayo, though the vision fadeth, nangona umbono, 2 verse 3, ufiphala, uthi ethetha ngayo Habakuk, look for it. Nangona ingathi umbono uyafiphala, uthi nangona isithembiso ingathi siyadileya, siyalibazisa, uthi wait for it, for the vision inyanisekile. Kunjalo, ziqinisekile, uzifundele ekhaya. Both the minor and the major prophet had an opportunity. Hlobo esithandekayo, ingxaki ka-2021 yinto yoba ngaba the submarine ihamba ngaphantsi kolwandle. Nantsi ingxaki ka-2021, into yoba ngaba lo gama sibhuqwa yintswela misebenzi, lo gama, hlobo esithandekayo, impilo isaphuka, lo gama, hlobo esithandekayo, ikhorona ivuthulula, i-submarine yezulu ihamba ngaphantsi. The nations will be blessed. Jonga isithembiso sikaThixo, sigqibile engamanyange nabaprofeti. Ngoku ndivumele siyoma ezintilini, siyoma emathafeni, hlobo ezithandekayo, sifumana khona ikwayari ithotyiwe, umhlaba uvisa incamisa yezulu, uzuko kuThixo enyangweni, inkolelo ebantwini, uxolo emhlabeni. Kusondezwa isithembiso sikaThixo: uyakuzala unyana, uzumbize ngoba nguYesu, ngoba yena uyawubasindisa abantu ezonweni zabo. Hlobo ezithandekayo, the nations shall be blessed ngawe, Abraham. It is the promise of God. UThixo wayithembisa ngonyana wakhe. Imane itshona le submarine, ngoku ivelile. Bendimbuzile ke i-analyst okanye umcebisi wam uba ivelela ntoni, wathi hayi, iyavela for different reasons, enye yazo yi-surveillance, i-surveyile nje, surveyile, iyavela for different reasons. Ngelinye ixesha kukhona abantu abazawutshintsha i-shift ngoba bahlala iminyaka. Ndizawubuyela kule shift for kaGalata, ngoba bahlala iminyaka phantsi kwamanzi. Bethe xa ethetha ngalo wathi eli cebo losindiso, fokamkam, eli cebo losindiso uThixo wayenalo kwasekuqalekeni kwamaphakathi. That is why likhasa ngaphantsi kwe-submarine okwenkwili zomkhosi. Lavela labhaqwa nguYohane esithi nantsi imvana kaThixo ethwana. The promise of God. Uthi omnye umbhali xa ebhala athi, hlobo ezithandekayo, bayibona isihla kwii-dusty roads, ihamba ngezitrato ezinothuli. Yiloo nto Isaya bethe sithe sakumkhangela asabona nto esinoyithanda kuye, saba ungobandezelwe nguThixo, kanti uxolelo lwethu laba phezu kwemivuzo yakhe. Ubonwa nguYohane athi nantsi imvana kaThixo ethwala isusa ihlabathi. Esithandekayo, ya loo nto yamthatha yombeka emnqamlezweni. Yabona ke lo mcimbi wesi sithembiso besesitshilo ekuqaleni, sathi untlantlumbini uneCalvary phakathi, okanye ugqobhoze eGetsemane uyowuqabela eCalvary. But thanks be to God, kuyahlikwa eCalvary. Yehla indembele, bayithatha uYosefu boyibeka engcwabeni layo. Safika isithunywa sithi uyihlo uyakubiza. Yaresponda la kweke, yagoduka yabheka ekhaya. Madoda, indima ithi nimeleni madoda maGalili, nimeleni nondile ezulwini, this same Jesus. Kodwa bhotya phambi bangaba athi this same Jesus, ike yavela qala submarine, kwatshintsha ishift. Aphuma namakhwenkwe ebephaa for 6 months, kwangena amakhwenkwe amatsha. Funeka ahambe ayobona iifamilies. Thetha ngalolu hlobo ezithandekayo, andinishiyi nodwa. Lo gama enyuka kwintaba yokwenziwa kumila kumbi, kusithiwa madoda amaGalili, selithini ilizwi elithi nditshintsha nje ishift. Njengoba nje ivelile nje, ndizawuphuma mna. Siyavulwa esaa siciko, Prosper mfondini, siyavulwa siciko, ivele kube kwiinqanawa ezilapha fuphi, zithathe la madoda aphumayo kwinkwili submarine, kufakwe amadoda amatsha. Saphuma isiciko phaa, wayekhona uNantsika, babephaa abafundi, phuma isiciko. Bebexelwe ke phofu uba ishift izawuthi one, izawutshintshwa. Kwathiwa ndizawucela kubawo to send you another. Tshintsha ishift. Because isithembiso sikaThixo sisetheni, sisami ngonaphakade. The nations will be blessed through you. Umgqibile upart 1 weblessing uYesu ngosihlangule ezonweni. The cleansing that we got from Calvary, the privilege, the opportunity yokuba ngaba sikolelwe izono, part 1 of the project. One of the major milestones, the project, the plan of salvation. Ngumnqamlezo hlobo esithandekayo. It is finished. uYesu uthe wayigqiba. Khumbula mlesi weBhayibhile, into yoba ngaba kusekhona ulungiselelo funeka lenziwe ngumbingeleli kwingcwele kwangcwele. That is why uYesu awuphelanga lo msebenzi. Uba wawuphele eCalvary, ngewathi eqethe ivumbululo, sithi ivumbululo kunye naye, so ungena ezulwini kube mnandi. Awuphelanga lo msebenzi. Kusekho abantu baka-2021, sekho mna kunye nawe. Kwatshintshwa nje ishift, andinishiyi nodwa. Savuleka isiciko sesubmarine, wangena umoya oyingcwele. Hlobo esithandekayo, ndiyayiqonda uba ningangandiva ngoku ndithini, savaleka isiciko, lanqwila isithembiso kwakhona. But iBhayibhile yam kwincwadi yamaKorinte besibini, 2 Corinthians 1 verse 22 okanye 23, ithi hlobo esithandekayo, umoya oyingcwele washiywa kuthi as a deposit of things to come. Yanazi ke into yoba ngaba nizazi lay-by, nikhule kwamaweni, imali zikhona, ubuya ifuna into uyifumana ngoku, buze kuthi ke thina sihlangu uba neqha ngoba sileyibhaywa ngoJanuwari, sawukhutshwa ngoMatshi. Amaqhala akho manintsi, ungatyeba apha endleleni, isahlangwa sakulingana, ingangabikho imali osikhupha. Hlobo esithandekayo, yile bhayi le ndithetha ngayo. Ngeli xesha uYesu esimka, eshiya umoya oyingcwele, yashiywa ileyibhayi. Ndifunde kwenye iBhayibhile Galata, ithi New Living Translation, ithi khona umoya oyingcwele is the first installment of things to come. Zuzifunde ezi vesi zombini. Incwadi yabaseKorinte nguchapter 1, 22 and 23. Ukhawuleze uyokroba ama-Efese 1 verse 14. The Holy Spirit. Is the deposit of things to come. Ibeka even much better xa uyifunda, ngoba uthi thina he has sealed us in Christ. Usestablishile thina kubani? KuYesu. Wadogqiba xa uYesu esimka washiya i-down payment. Wagqiba wathi ndiyabuya. Ndiyayazi ke ninexhala ngoku because oomama babezenza ezaa lay-by, kubekho igama elithi Galata itshonile, i-lay-by itshonile. Xa sithetha nge-lay-by ninexhala ngoku. Mhlawumbi bekumele uba kungoku ndinikowutela uHebrews othi libambeni, hold on fast to the promise of faith that you have made, because the one who has promised uthembekile, is faithful. So chitha ke ngokonke loo maxhala obaleleyo, ayizutshona le lebhani kunye namhla wesandekaya. Sizazifumana iimpahla zethu, Prosper. Yayidla ngoba yibhrukhwe neebhikini ezimbalwa ne-T-shirt yayo nehlangu. Ezinye singamaKrestu, singamaSabatha, kodwa zazi bakhona iimpahla uboma ezi zikekelele eKrismesini ezi. Singabantwana kaloku. Nikwehla usithanda kaya. Njengoba nje uphila nje unewari ndingatyebi bawo, ngoba wawukhona ngoko wawulinganisela laa bhrukhwe, yasongwa kakuhle, yabekwa kwathiwa yeyakho, ndizamane ndiyibhatale. The Holy Spirit is the first installment. Ezinye iinguqulelo zithi is a deposit of things to come. Ngubani lo things to come? The promise of God. Ndivumele mkam ndingene emfondini. God's promises knows no haste, no delay. Ithi incwadi ye-Desire of Ages. Ebezawuthi ngaphambili, last like the stars in the vast circuit of earth. So are God's promises. Yeke ke u-Desire of Ages uthi yena uPetros ke thina ngedinga lakhe silinde umhlaba omtsha. Bible yakho bizawutsho kuwe, hlobo esithandekayo, ithi Thixo inkosi ayilibali idinga. That first deposit, in fact, even a deeper ntsingiselo meaning, iziqu zobuThixo ezithathu nguThixo omnye throughout the ages. Ever since kwangena isono kwaba khona le ngxaki yokwahlulwa kwaso. Nisekunye nam? Sebenzisa ilanguage yobuntu ke ngoku. There is one God kwindawo zonke ukunye. But if you look at the ministry, the role, Testament endala sibona uThixo. Nikunye nam mhlobo sithandekayo? Testament entsha uYesu angene, ulizwi waba inyama sambona. Aqesimka kungena uMoya oNgcwele. Andinishini. Nisekunye nam mhlobo sithandekayo? In other words, ngenxa yemeko yethu yesono kwafuneka uThixo allow me ngengqondwana efipheleyo ndithi ahlale separated. uThixo naye is looking forward to a day apho khona iziqu zobuthathu zothi zabe zikunye. That is why i-first deposit funeka abuyile uYesu so that noMoya oNgcwele uzoba sekhaya ezulwini. It's not about us only. Funeka uYesu etheni? Ebuyile so that hlobo esithandekayo uba kunikholelwa ulilile Galata. Wathi Thixo wam, Thixo, ngoba ayikho mnandi separation kubuThixo. They don't enjoy it. Njengoba nje uThixo esithi andithandi kwa divorce leyo, it's because i-foreign kuThixo language ye separation. It's a foreign language. First installment. Nisekunye na? Deposit of things to come. Masigqibezele sesitshile bangabi inkosi ayilibali idini. Kodwa isuke izeke kade umsindo. Ingabonga abantu bangasinga enguqukweni. Sesitshilo into bangaba izithembiso zikaThixo. Hlobo esithandekayo azinakungxama, azinakulibaziseka. But at the right time, they do what? They happen. Izithembiso. What we are saying today, dear friends, into yobangaba nangona ingathi kukhona ukufiphala, sesitshilo apha kukho. But thina we must look for it. Sikhangele izithembiso zikaThixo. Uthe ke kwenye incwadi libele nje itayitile yayo, kodwa phaa zibhalwa ngudade White, wathi blotting out God's promises in this world. Ukususa sifiphalise izithembiso zikaThixo, okanye ndivumele ndithi isithembiso sikaThixo kweli lizwe kufana nokucima ilanga emini. Loo ntsunguzo enjalo. Uyabhala ke umbhaleli wasekhaya xa ndihlala phantsi, dinga elihle kwabakholwayo, ndiyeza kamsinya ukuthabatha ba. Hlobo ezithandekayo, ibhalwe nguYohane. Wathi izawuphinda ivela submarine. Yabona? Uza namafu. Ayambona wonke amehlo. Kanawo bamhlabayo. Zaye ziyakumbambazela zonke izizwe. Ewe, amen. Hlobo ezithandekayo, izawuvela okwesibini submarine. Uvela kwayo ifukula wonke umntu. Kuba siyakutsho oku ngelizwi leNkosi. Into yoba ngaba iNkosi yethu izawufika. Kuzawuba khona ixilongo. Kube khona ilizwi elikhulu. Uthi lo mfo kaThixo siqhulelwe sonke. Lize lizaliseke ilizwi. Genesis 12 verse 3. Izizwe zonke zisikelelwe ngawo. Allow me to say okwakaloku nje umile kwiinkundla zezulu njengombingeleli omkhulu. AmaHebhere athi umbingeleli wazelana nayo nathi. In other words, umbingeleli that identifies with us. In other words, umbingeleli ungoyiki to be called our brother. Umile elungiselela ukwenzela uba mna nawe sibe khona xa ivele okwesibini le submarine. Mayixa ivelayo hlobo ezithandekayo, ndiyavuya into yoba ngaba uYohane uthethe ngolwandle leglasi. Kuyabonakala into yoba sizawuthi sesingenile nathi iphinde inqwile unyuka. Iyawuthi iqakatha phezu kolwandle leglasi. Sizawukhwela kule submarine. Andikhathali noba ihambe elwandle, noba ihambe emoyeni, it remains a submarine. Ngoba hlobo ezithandekayo, sawungena ngaphakathi akho mntu uzayihajeka. Ixesha layo hlobo ezithandekayo is determined by heaven. Ijele sayihamba xa ibheka ezulwini, it is monitored ngobuxhakaxhaka bezulu. At the right time, ithi ingcingcilili kuhle phezu kolwandle leglasi. Livakala ilizwi liphuma njengombuzo ngobani. Uthi uphendula lo mbuzo kuthiwa malungene uhlango olungcwele eligcina ukuthembeka kaThixo. Inkosi isisikelele. Inkosi sithamsanqelise. Hlobo esithandekayo, elidinga sijonge kulo ngoba lidinga elihle kwabakholwayo. uYesu uthi ndiyeza. Kunjalo nje ndiyeza kamsinya. Xa ivalwa iBhayibhile inamagama athi ndizawubuya ukuze ingulowo ndimvuze ngokusebenza kwakhe ngenxa kaKristu iNkosi yethu. Amen. Nkosi Bawo nothanda ezulwini. Emini nje sinombulelo wodwa. Ngothando Nkosi nenceba yakho. Besinga Nkosi ngendlela eyodwa this promise ingayiyo Nkosi eqhuba ubomi bethu. Sithi kwiimeko zobunzima xa Nkosi singayiboni submarine yezulu inqwilile, sazi into yokuba ngaba i-control tower yonke into iselulawulweni layo. Ayonakelanga, everything is still on course. Sazi uba Nkosi at the right time, in the fullness of time, izawuvela isubmarine. Ithi yawuvuleka Nkosi esasiciko, this time around kungene kunye nathi. We're looking forward to that day. Senze ke Nkosi sihlale sithembekile, faithful to you. Sigcine ilizwi lakho Nkosi elithi thembeka de kube sekufeni ndakunika isithsaba. Sikela Nkosi uthamsanqelise abantu bonke ngokwahlukana kwabo, ngokuhlala nangemeko, uze Nkosi ube yintsikelo ebomini bethu ngenxa kaKristu iNkosi yethu. Siyathandaza, amen.